Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob sawv daws na, ib chim ni yog 10 teev dub ib tag hmo lawm. Kuv thiab ib tug npawg wb tseem sawv rau ntawm txoj kev yuav mus rau Looj Phwm ntsib tau lub zos Hav Tuam Txhoj. Tim cov teeb nej pom ci ci ni mas yog cov kwv tij Hmoob sawv daws tseem mus ntes kab raus hmo ntuj na. Lub sib ceeb ni mas yog lub sib ceeb uas 7 hli nce tau 8 hli ntuj. Peb Hmoob ntais pob kws tas peb sawv daws mus ntes kab raus ua si, ntes cov kab raus ni mus muag na. 10 teev hmo ntuj los teeb tseem ncig puag ha tas li no cov kwv tij Hmoob sawv daws nej sawv daws saib tau. Qhov no twb yog qhov kev uas kev khwv nyiaj rau peb cov Hmoob sawv daws nyob rau toj siab Nyab Laj qaum teb lub teb chaws Haj Zas, cov niam txiv sawv daws saib tau na. Qhov no yog qhov kev khwv nyiaj khwv txiaj tiam sis twb yog qhov kev xyiv fab thiab na. Tam sim no kuv thiab ib tug kwv tseem nyob rau thaj chaw no ntsia teeb mas cig puag ha niab li no xwb na. Nyob rau hauv uas teem no ntsia nej pom heev tsis tshua meej tiam sis mas nyob kiag no no peb ntsia na teeb mas cig puag ha tag kaj lug xwb na. Yog yus tseem hluas hnub nyoog 15 xyoos mas kho siab khuav li xwb na cov kwv tij Hmoob sawv daws nej sawv daws saib tom ntej no na. Teeb mas puv roob puv hav tag li xwb, txhua qhov twg puas yog teem thooj puas yog teeb pom kev tag nrho. Cov no tsis yog lawv mus dab tsi na, cov no cov kwv tij Hmoob sawv daws mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj rau roob rau hav xwb na. Qhov no yog qhov kev khwv nyiaj khwv txiaj muaj nuj nqis tshaj plaws rau peb cov Hmoob sawv daws thiab os. Cov niam txiv sawv daws yog nej sawv daws xav paub xav pom ces nej ho hu teem thiab comment rau kuv, kuv mam qhia txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau teb chaws no rau nej os. Qhov no tsis yog qhov kev txhaum cai na, txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau teb chaws no ces sawv daws mus ntes cov kab no los muag rau luag lwm haiv Hmoob los kuj tau ib qho nyiaj los ho zoo rau yus thiab vim tias cov kab no los noj noj tej hmab taub tej taum tej pob kws ces yus muab ntes mus muag tas ces ho zoo rau teb rau chaw thiab cov niam txiv sawv daws na. Tom ntej no kuv coj nej mus ntsib ib tug kwv na, hmo no yog nws tus mus ntes cov kab no los muag na, thov nej sawv daws mus ntsib nws tau. Me kwv, hmo no koj tuaj ntes kab ntes txog tau no tau ntau li cas mas? Li os, ua li mas twb zoo siab tiag, nej cov kwv tij sawv daws tuaj ntes ceb coob puag ha tas no mas ntshe twb xyiv fab heev yog. Li ntawd li ntawd. Tseem hmo twb coob li yog. Ua li mas. Ib lag tau 300 yog. Ua li mas tseem hmo kab teeb twb cig puag ha tas zoo li ntawd los. Mas tseem xyoo lub caij ni twb ntes hos. Ntau 10 hli rov qab tsis muaj, thaum muab cov pob kws kom sau tas mas txawm tsis muaj los. Mas tseem hmo kab teeb cig kaj lug puag ha li no los. Qhov no xwb ib qho kev khawb nyiaj khawb txiaj li hos. Ua li twb zoo siab rau nej sawv daws, thov tias kom sawv daws mus los dub dub tiam sis mas nyias tas nyias lub teeb nyias pom pom kev, tsuas sawv daws nrhiav tau nyiaj twb zoo siab. Ua li cov niam txiv sawv daws tseem hmo tsis yog koj ib leeg xwb, txhua leej txhua tus mus puag ha kaj lug no. Li no.